funafuna chochita. Kwa ino vula mchenga, kavuleni mchenga. Kwa ino unjika miyala, tsukani mamawa, mudziko njika miyala. Kwa ino amene muli ni ntchito zolima, tsukani mamawa, dzikalimani poyenera kulima. Kwa ino amene Mulungu akupatsani luso lopeka nyimbo, zina mukhozo magulitsa osadikirira kutulutsa abamu. Ayi, level amene mwina sosi munafike, Ambuye afuna mupeze chuma mudzigulitsa luso lija. Kwa ino amene muli ndi ma business togulitsa sikeke, musachoke pansewu paja. Yehova akupezani pansewu pomwepo. Yehova akupezani pansewu. Tamuzeni bakuti neba, Yehova akupeza pansewu pomwepo. Yehova akupeza pantetsa pomwepo. Yehova akupeza pa mizimbe pomwepo. Yehova akupeza pa makala pomwepo. Yehova akupeza pa kaunjika pomwepo.